sa sa ni da pa ma ga da pa ma ga re sa ni da ni sa ga pa da ni sa sa ni da pa ma ga da pa ma ga re re sa ni da ni sa ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga da pa ma ga re re sa ni da ni sa ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga da pa ma ga re re sa ni da ni sa ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga da pa ma ga re re sa ni da ni sa ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga da pa ma ga re re sa ni da ni sa ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga da pa ma ga re re sa ni da ni sa ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga da pa ma ga re re sa ni da ni sa ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga da pa ma ga re re sa ni da ni sa ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga da pa ma ga re re sa ni da ni sa ga ma pa da ni sa ni sa ni da ni sa re sa sa ni da pa ma ga ma pa da ni sa ni sa ni da ni sa re sa sa ni da pa ma ga ma pa da ni sa ni sa ni da ni sa
sa ni da pa ga ni sa ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga da pa ma ga re re sa ni da ni sa ga ma pa da ni da pa ma ga ma pa da ni da ni sa ni sa ni sa ni sa ni da ni da ni sa da ni sa ni da ga ma ga da ni da pa ma ga ma da ni pa da ni sa ni da ni sa da re sa da ga re sa da ni sa sa ni da pa ma ga da